blog senai bono comment khaikya asuk nok bara tongmani bro rangman dili kaham kaham sao CPK bo phalo job bo khayo YT ni rang bo mano brand promotion ni bo rang mano hengke ba norok haike tongmaya ke sabo tongmanai selamang lag dati kaijak di samang londing suka totra sike sep tongshu nang haike sama sai kri rok no bagdi teini ni price besek CPK phalmani hengke ang tabok sakang pelano sanai jo to comment no ang to reply rian rok to saimano kaisa comment mane ase kamar abon bagi reply maro hengke omo haike kabangma borok ban comment khayo gang screenshot narak jagya do baksa nita haibeno oni bedite hanjangnai hengke ekdom markha saka hengke ano ani siniman borok kabangma borok basawo mane tam sa angno no tin kisa kok sukru bai sak makhnar jinai tabuk pula ni simi sana thangkang kainke omo hai ang pula oro bara haibro buyano kabangma borok sungo sinman borok sungo jibon kormoni washapan kok saya tom driver rok punjo sunga nom ti hinai nang tang haine ni bara tong tamuni bagai tong ni nok ba gana sabla tam ni bagai tong ka mane normally borok tam ni bagai tong hani sungmani ni juda naki ang kaisa reason ti oro tongo eba khaba phalna ni bagai oro tongo iyama haike mane bongni kok sama jaga na ang buju je borok ano asake mukal haime banugui kok sungmani bongni akhorang bong je akok samani surbai no buju thango mane borok bo ano buku peri singlia mungsa je nangaro phalan bagai ja tong hanai hengki ang pulano sanai ang oro jaga bara tongma jaga je oro joto bara tongnai ro jotono family eba chakri khani mamang only ang mi oro sikla ngo jaga ni moibo ano sini tongo tei plus sung paragana aboni bagai buano ani background seman bagai buano ron nara go bujkada oro sikla handi kaijak single baksa bri rok bo bara nai hayo busai Indian army khayo tam khayo yam tirong ko thopsapan naragya jara kapal tongnai jara chakri khayo om haisimi se o jaga tongo bujkada baksa sala sikla rok bahai no college borna hini parents tu hayo haben sala sikla blai bin ama to bin logi tongmangala buma logi tongna jathang to pheba narangnai gainke buma dili logi tongya jat o sala sikla simi tongna hingke bo oron nara ya tang genge sala borok waisi suang nungo hoi hola ropan khaimana abon bagai naragya norok phaipan visit khainai phedi mane jara bara rok nangai tong khangke nangna musung khangke norok sai rojagan direct oro jagao kuno unmarried couple permission kri plus busai kri bihi kri kajak sala kajak brin phana oro naragya mane kabangma bihia sala kabangma bihia brino niji bihia ni bagai omhake wan sugo mentality problem bakha hamya sujako kaham borok gainke kaham no wan sugo abo sari ani kamai be ang tongo ani kamai be ang saw ang kosto khaimeni ang no saw tama ang kasha ke hisab ran nang sinai tini ang omo hake ma tongmani omo hake phagya haira ingkha jotoni life o kaisa personal ni tong bujigada kaisa kok joto borok no social media o kebo nijin dukhu kabai kebo sagalak jotono janja khushi janja tongthono no share khainani thango he dibana gainke kabangma no comments phayo kaisa ang to ani channel cooking tai mukbang no bisi ani channel lo video phunok jago nong na ang onek kabangma no honi man je anar comment phayo ning simi chawo gorib rong no bagi jar di nei are ang asuk je kosto khayo ang amsuk no chaimalia ani kosto bai sang ja bele ke tini ang nong no phunga nang sinai ang amsuk te ka romang kha ombai ang hake sawo ga hairai hingke kisai misa ka hamsa manuk de kaham kan manuk de hingken saijinai amsuk bai bahake asuk khushi ke tongman phaloi no man no phaila sa borom manani hingke tai buano last satika taini ni price besek CPK phalmani nong ni para sukti rang khangai nong ni chodo gusti athro gusti lun nawoi anor phaiban norok pai mangalak bujkhada saladang kha brejang kha bahake asuk biang kha nong baing tin kok khai bili kispan nang laji adi hingke ango comment ki sa reply manogai baksa borok ano sanai channel kotoma tai tongma ba amsukpan sajangnai ning amsukpan dojo khaimi haida kaham bo sanai hame bo sanai amti rong nang amsuk kun reply nang haida nei oh my god borok koidin sojjo khaitong man hano dilin sa omha ke sajago o ma oro phaipun sim sajangmana baksa hangka sungti ro ingko nangara tongmani tam khe tongsa sek tam khe sa ta are ekdom onek ma ang ko asa kok sanam sing yan probokhong no songtang bujo ma hangke ga baksa ka sanai ingko beri chung tong kha kaijak di kaijang ozon kha hereng hane are ang kaijang ne kaijage aban thani ang kaijang man ya gulobo nang ani nogo haye nang ano maso rang roi chargala tabuk ang kaijage tongoi bo nang ano rang roi chol ri tonglak abo ani matter ang kaijage ta tong shikla berjak da rawi thithang abo ani personal matter ga baksa hangka satinai oma biang ni rang mani asak se abon bagi lon di khe gedalang se kesep tong shu gedalang da kesep bitong ketai rok da yak rok da kesep bitong jespan da kesep bitong nini kuno da thang ang kesep bitong tamo tripura haste ang simi da blog arang se ang simi da blog haimeni rang man si ang simi da
brand promotion khaini rang manche tai buino kan dorong nuglia diba ang abale goshina do ang kaham kaham no sawa ang asung mui thoge rok sai mi are asuk se cost khai dongo ang asuk se ari yago rang rok tong tong khop sana ta hediba am supan sai henge bhai na sa asuk se cost khai mani are marang jago ang baksa no ang ani dolong no bising no pan nugo haino chaya kari haino rak parawi ram parawi pra rang khatipo sa saya sama segere yang cost le khai dongo rang khadini ni tamon lab hediba sana sedorgar generano na brand ni ripai kan manugo na tam kamsli ketar ketal ang dili no payo kunam hadiba ang asagri rok paya ko ya sama jagala khela ang goshiwang tino rang sabayo hai ni impano amtike mane kabang ma borong no sungote kabang borong kamen khaya aban bage ang tini reply martha face reveal khlaijang na kire mane ano kire jamgan bai gai dole oro jaga amtike kamen khaitong bole oro profile rezaga khaitire hingke amo kaisati bang makhan jamilang jago ang to agi markin keram narok agi ni siman video nai fine rok to saimano mane borong no khangka pranono opamanda khanye tam khanye pram dike seru o ma tam segram khe pramai se de tam segram khe pura amti rok sen singna nyono projeta kubi ko tamon ning ko sada srab rok da eng busarok da ro hor sen singna nyang ram khang bedung glon dikhe non ta han ko tam mani singna se jaman o ma tam singlon dikhe tam sai lon dikhe pura good health rok da sani sing o ma pura washe pura ano abo ani dolang mention khali abo ban ano video nai tong khangke mali phan tong situng jol jak phan tong situng sai mar na kya ano singudo tam good health da sai lon di hinai kya ban ang bono masungka bomti good health bomti abo tamo bomti hini singase bosau o ma shiti ti shetang nin chopra bazar ni nogo hakya matro no pra google thangi search khaimana kya good health hinai o ma amo ulokhang nu khata tam jeni inko ayurvedic ni abo apro se ang saimana amti rok khani yang lang la sai man jaya asaka borok asaka mar tai sailap gre tabo khanglang besakle lon di khaba ang bagi keram tong pro bu amti rok ni sungjang ka ba markhan lon di namu chung ka tabuk bo hain lon di hinja ko dubui bangke borok amti mang sajak tong ka ba bokhoro kharab ngi dibana ang bo tabuk he ramdar muchung tongja khajeta kubiko ang sairi jona nge tabuk le ang besakle lon di khaba hain kanu jummi masang dorop ta nge video ang to amti hacker no gudun dorok nai phanai di mane nung phano ni phuno video jak nai di nung real ni sai kisa video kisa different ang nai video nge tai kisa kotok ma khanuk jago ta ang ke real ang ko to kuna saking ya kenor go baksa no real no ya video nuk nai kirok nge tam tiken sawa hapino baksa no video na ye real pula mana malanya rong just kaban am hage masau o ma video banono shida lon di ko to ma khanu go nung basakle lon di la keram senai ang only 50 kg ke buri rok ke 50 kg ke thingno blena tamni londi pekhak sana bas tam zakhaban rok asagano ta kaisa ko kaham hamian rok ano samas nungmalaya mane ang simi comment khaji ga kangma youtuber no abo sai phunu kang kam hain comment khaji go do nung simi sing bla bla sa gori rok bang hinai jibo gorib no jibo kosto khain chao he de ba ganke yak se su gyang ka bakha tong phano ba ke bang na ba joto no khairo go joto no musungo no su gya no su banen hapen ni ji su gya sapno tamo sapno su bai man china ya sa he de bana tini ang comment reply rok hamdo ano kabang ma borno bar